Eppuru a Ramundu ti depu fai is cumplimentus. Ti creemu priogosu, eh? E invecias no ddu ses. E as tocadu 'e cumplimentu ch'as fatu, va. E toca ca gei m'at cumprendiu. 'Ollu nai. Ca custa cannaca chi m'as arregalau mi praxit meda. Bella? E tui puru, ca sai cumenti ses bellixeddu cun custa bistimenta. Paris fintzas prus giovonitu. Candu naras aici est ca mi depis domandai cancun'atra cosa. Ma candu mai, ca non mi srebit nudda. E ita est chi ti ammancat immoi? Ma no, chi t'apu nau, non mi srebit nudda. E immoi non ti potzu fai mancu unu cumprimentu po ti nai ca est beni bistiu. Ma sigumenti ca deu connosciu a Mraxani, nara sa beridadi, ita ti srebit? T'apu giai nau, non mi srebit nudda. Eh! Na, prus a prestu, m'acumpangias tui a Casteddu a nd'arretirai sa machina noa? Sa machina mia! Ti dd'apu giai nau, ca a mei non mi 'enit a beni, ca deu tengu tropu cosa 'e fai. Fai acumpangiai de fillus tuus. Eh, m'arrecumandu, candu ti ses torrendi de Casteddu, dona atintzioni a is contonadas, ca prus est pagu pràtica. Torra, non nci apu fatu pràtica cun sa machina tua, tengu sa patenti giai tres mesis. E gei mi ndi seu acatau, ah, ca po tres mesis chi tenis sa patenti, tres bortas mi nc'est tocau a portai sa machina in sa carrotzeria, e ita ti parit, ah? Poita tui no andas cun su braberu no t'as su mèssigu? Sa propriu cosa est ca sa machina oi tundia fatu fatu, eh, si cumprendit, eh. Ma immoi lassa stai custa chistioni. Eh. Ma ddu scis ca ti dexit meda custa bistimenta? E sa cravata puru, castia cumenti ti andat beni. Nara sa beridadi, ita est chi ti serbit, no? Eh? Oh, ti dd'apu giai nau ca no 'ollu nudda. Nudda, sigura sigura ndi ses? No, est ca. Ah, dissi. Immoi ca andaus a Casteddu. Ah, eccu, eh. Passaus in via Roma. Eh, e duncas, e chi passais in via Roma? Eh, brintu in sa Rinascente e mi comporu una pariga 'e crapitas noas. Ah, eccu, ita chi fiat. Tocat, tanti, chi nau de no ddui intrai, tui ddui brintas a su propriu, faci manna, berus? Ma no po cussu. Eh, no, no. Eh si, sceti ca sa bistimenta ti dexit meda. Toca toca, bai a sa Rinascente, ba, e tosa dinai. Giustu, tenis arrexoni. Immoi andu. Ah, un'atra cosa ti depamu domandai, su parcheggiu arreservau po mei fatu cuncodrai dd'as? Su parcheggiu arreservau po tui? Ma certu! E ita ses maca ses? Cumenti ddu tenit tui, parcheggio riservato per il sindaco, dd'ollu deu puru, parcheggio riservato per la moglie del sindaco. Ita ti parit? Ma s'est biu mai una cosa aici in unu municipiu, parcheggio riservato alla moglie del sindaco? Toca ca nci dd'apa biri deu custa cosa. E poita? Ddu podit tenni su maresciallu 'e is carabineris e no ddu potzu tenni deu? Totu una cosa, si parit, eh, mi parit, eh, ita fais? Deus torrai a chistionai de custa cosa, eh? Eh, toca, toca chi nci dd'apa biri. La ca deu seu andendi, eh. Ciao. Dona attenzione a is contonadas. Candu mai. Eh, ma. Signor sindaco. Ehi, Samuele. C'è Don Anselmo. Don Anselmo? Dai, porta sa delibera prontu prontu in manu. Fai intrare, come si Don Anselmo, sa como, brinti. Sia lodato Gesù. Sempri siat lodau. Buongiorno signor sindaco, cumenti andaus? Cumenti andaus? Eh. M'at mandau a tzerriai, a no? Sissara, setza si, setza. Grazie, grazie. Ci funt bonas novas. Diaderus? Sissara. Finalmenti eus isbrigau totu is praticas e sa cida chi intrat scumentzant is traballus po ndi fai a nou sa pratza 'e cresia. No, ma diaderus est nendi su sindigu? E certamenti, no si pentzat chi unu sindigu si potzat ponni a brullai diaici. S'appaltu est stetiu giai agiudicau e duncas cantu prima incumentzant is traballus. Ah beni, ndi tengu meda prexeri casi. Eccu. Candu nc'est sa bona volontadi. Beh, a nai sa beridadi nc'est sa bona volontadi de unu sindigu, eh! Ma immoi no est po mi ddu vantai, berus, eh? Eh, Mirit. Ma immoi poita custa pagu fiducia apitzus de mei, fusteti? Beh, non creemu deu casti su sindigu chi si podessit fai in tempus de de un'annu su campanili e fintzas sa pratza 'e cresia. Eh, aveti pagu pagu, don Anselmu, prus pagu de un'annu poita che seu setziu in custa cadira appena de dexi mesis, duncas. Ah, giustu, giustu. Seu propriu cuntentu seu. Però ultimamenti, depu cunfessai ca ultimamenti sigumenti non si faiat prus intendi, non si faiat prus agatai e. E ca deu mi 'olemu siguru de su chi femu fendi. E cumprendi ca deu m'essi bòfiu donai una bella notìtzia e duncas dd'apu mandau a tzerriai po si dda dai innoi, mi cumprendi? Ah, est po cussu. Certu ca est po cussu, ah. Po curiosidadi, nerimi, Ma chini est chi s'est agiudicau su traballu? Ah, duncas est s'impresa de s'ingegneri Tronu. Ah, ma no est sa propriu chi at fatu su campanili 'e cresia? Est propriu. O sa, ma ddu sciu ca ca ci pentzu, mi parit chi est propriu aici. Oh, però est un'impresa bona e funt traballantis e ponendi operas funt una cosa spettacolari e. Eh, aici seu prus siguru chi su traballu at essiri beni fatu e nosu seus prus sigurus. Ma siguramenti, certamenti. Poita funt un'impresa chi traballant onestamenti. Eh, custu non ddu pongu in dubbiu casi. Aici fait prexeri a mei puru e a totus. Su traballu at essiri fatu veramenti cun arti. E certu ca at essiri fatu aici. A dogna modu su sindigu, deu mi depu cumprimentai cun fustei. E poita? M'ant sempri nau ca in custa bidda òperas pùblicas si nd'est fatu sempri medas, ma de candu nc'est fustei is cosas si funt multiplicadas, est una cosa pròpriu eccetzionali est. Est est cumenti apu nau sempri deu in campagna eletorali, ca s'impegnu miu est po su beni de sa comunidadi Ah, siguramenti prus traballu si faint innoi in bidda e prus prus deu seu cuntentu, eh! Si, si, ti ddu creu, ti ddu creu. Ma candu cumentzant is traballus? Si ddu tengu giai nau, de primu lunis atacant is traballus. De primu lunis? Sissat. Ah Fate contu calandeddu, est propriu. E si dda lei sa delibera innoi pronta, s'appaltu agiudicau e totu. Casi deu dda ringraziu meda, una cosa aici non creemu chi in tempus de un'annu propriu si podessit fai totu custa cosa. Ascurti, deu si dd'apu impromìtiu e candu una cosa est impromìtia si 'onat s'anima e su coro. Grazie, grazie, deu ddu lassu a s'impegnu susu, ca donniunu tenit cosas suas de fai e. Adiosu. Arringraziadi meda. Unu prexeri a t'essi agiudau. Si, duncas, bolemu nai. Ita? Datu ca fatzu s'anniversariu. Ah, ecus. Sigumenti benit Monsignori in visita pastorali. Ah, eccu. E non dd'emu a bolli acolliri in unu stampu totu brutu chi est sa domixedda parrochiali, castidi, est propriu, est unu sconciu. Castidi. Ddu potzu fai una promissa. Ma diaderus. Prima 'e sa fine 'e s'annu at essi fata sa canonica noa. Ma t'arringratziu meda meda meda. Adiosu don Anselmo, adiosu, adiosu. Aiscurti, e datu ca nc'est, pentzi po su campetu po is piciocheddus a ddu andai a sistemai poita seus. Scidi, Immoi ponendimi giai in difficoltà, eus a fai cussu puru. Bravo, t'arringratziu anticipadamenti. Siat lodatu Gesù. Sempri siat lodau. Cristu bengat sempri sanu e e in gamba cumenti sempri. Adiosu. A si biri beni. Arrivederci. E mo ti biu. Arrivederci. Est un'atru apaltu fatu. E paga giai andau beni diaici, sa bella piriga. Scummittu ca don Anselmo portau paperi de timbrai, berus? Deu seu pronta, innui funt. Abarri si firma pagu pagu, no at portau nudda de timbrai. E don Anselmo intzandu poita benit? Calincunu certificau de coja? De batiari? E de morti si. Ascurtiri, innoi custas cosas non funt cosa de su comunu, funt cosa de cresia, depit andai a cresia a timbrai. Abarra cun custas pinnicas, fustei, po mei basta chi siat paperi de timbrai, dai! Bandit a cresia, ti naru, ndi tenit meda de timbrai. Casi, su chi no fessit ca custu timbru no podit bessiri a fora de innoi, ah, de ca mia m'est andada, castiri, currendi. Intzà, pensa una cosa, ant fatu giai un'atra gara de apaltu. E nci funt meda documentus de timbrai in s'ufficiu protocollu. Medas? Medas! S'arribandu subitu, permitei. Adiosu! Ma e chini dda cumbatat custa macca, no? Uio. Va, avanti! Signor Sindaco, c'è sa direttrici de sa scola. Faidda intrai. Signora direttrice, si accomodi. Ancora cun custu signor sindaco. Ma chi est berus, tenit arrexoni, signor Ramundu. Ah, ddu biri ca andat mellus. Setza, setza. Non emu a bolli strobai. Oh, ca vostè innoi no strobat mai, setza si. Beh, cumenti funt is traballus andendi in sa scola? Ah, signor sindaco, Arramundu, tutto bene, grazie. Oramai si podit nai ca is traballus funt acabaus. Giustu giustu is urtimas finiduras. Eccu, eccu, andat beni meda, ma miri signori, at essi mellus chi andi deu a ddus controllai custus traballus, e scit cumenti est chi si narat, sa coa est mala a scroxai. Ma intzandus chi benit fusteti a iscola, poita? Poita dd'apu fata beni no? Poita ca dd'olemu sciri de fusteti, chi nci fiat calincunu traballu de fai. Po mei? Si, sarà po sa scola o po fusteti, eccu. Ma cumenti diretrici? Si cumprendit cumenti diretrici, eh. Casti, po fusteti totu su chi 'olit, basta sceti chi mi cumandat. Ma sempri cumenti diretrici? E certu, cumenti diretrici, eh. Mi, intzandus, ita potzu fai po fusteti? Ma veramenti mi parit ca siat totu a postu, antzis, mi parit Ca deu no sciu cumenti t'arringratziai totu s'interessu chi at tentu e sa scola. Ascurtimi signorina Lusetta, deu s'interessu dd'apu tentu e ddu tengu ancora. E sempri po sa scola. Sempri po sa scola, si cumprendit. Duncas, narimi ita nc'est chi si podit fai ancora in scola, se. Mi parit ca propriu siat totu a postu. Eh, imoi totu a postu. Ma chi propriu mai una cosita de nudda, dda podit sistemai su bidellu. Su bidellu? Ah! Potzu dda fai biri deu, chi abastat su bidellu o chi nc'est de fai calincun'atra opera pubblica inguni, eccu. De ite chi si tratat, narimi tui. Ma eccu, nc'at essiri una ventana chi no serrat tanti beni. E biri, Cussu no andat beni po nudda. Ih, candu 'enit s'ierru, calincunu pipiu s'at a podi pigai su puntori. E duncas, no sciu ca deu mi pentzu ca cussas fentanas ant a bolli cambiadas totus. Totus? E si cumprendit. Ma fortzis non est necessariu. Cumenti no? Eh, custas fentanas funt stetias collocadas propriu candu ant pesau sa scola, no? E beh, pentzu de si. E ddu biri, duncas, chi si nd'est guastada una, is atras ant essi acanta 'e si guastai cun sa punta. E ant a bolli cambiadas totus. E pentzu de si, Ah, signor si, sindaco. eccu, beni. E e insaras ita feus, andaus impari a ddas biri custas fentanas? Ma cumenti 'olit fusteti, Ah, eccu. signor Arramundu. E e insaras andaus diaderus, no? Anda beni. Signor sindaco, est arribau s'ingegneri Tronu. Fai intrai s'ingegneri, fai intrai. Avanti, signor sindaco. Deu moi mi ndi andu. Mesto? Giai si. Buongiorno. Oh, buongiorno. Buongiorno signora direttrice, come sta? Ingegnere. Piacere di incontrarla. Però, eh, signor Pistrobu, torno un altro momento. Signor Femus andendi giustu a biri un'atru traballu chi nc'est de fai in is iscolas e sa direttrici fiat innoi po mi spiegai su chi nci fiat de fai e seus andendi impari po biri. Ah, cumprendi, ma insaras deu. No, sa, custu est de abarrai innoi cun Samuele, neri totu a issa. At a benni a biri ca dopu Samuele torrat a nai totu a mei. Benissimo, benissimo. Eh, 'ollu nai, abarrai innoi in s'ufficiu cosa mia, tanti innoi no si strobat nisciunu. Ah, grazie, signor. Deu andu E seu andendi, eh! Signora direttrice, piacere de averla incontrata. Arrivederci. Direttrice. Grazie. Anna, su sindigu no no perdit ocasioni candu fait sa diretrici de iscola, no? Lassa dda fai, lassa dda fai, ca fintzas a candu circat atrus traballus de fai, andat beni po totus. Giustu, giustu. A propositu de traballus, su sindigu at promitiu ca sa cida chi intrat ddu fait is traballus de pratza 'e cresia. Don Anselmo. Ah, eh, benissimo, eus a fai cussu puru, castia, Samuele, su sistema est funtzionendi a meraviglia, est funtzionendi, eh, oramai teneus meda traballus apaltaus e e agiudicaus a s'impresa mia, si cumprendit, no? Oh, ma calincunu atru apaltu teneis prossimu innoi in su comunu? Ma nc'est su progetu po asfaltai sa ruga de su sindigu. Ah! Poita ca sa mulleri est unus cantu mesis a ddi rendi prus sa conca. Oh! Ca candu proit, abarrat ludu e issa no si depit imbrutai is crapitas noas. Candu mai, eus a fai cussu puru. Immoi podeus permiti chi sa mulleri 'e su sindigu si imbrutat is crapiteddas de ludu, eh? Candu mai. No podit essi. Tanti no dda praxit a fai sa sennora. Lassa dda fai, ca fintzas a candu issa bogat pretesas, issu no si podit tirai a coa. E a nosus chi andat beni diaici. Andat beni meda sa cosa. Immoi biu cali traballu s'agatat de fai in iscola. Ah, cassa, seu siguru ca calincuna cosa dd'agatat de su. Po tantu ormai dda cumprendit, ddu scit issu puru, Ca cumbenit a totus e a issu po primu. Ramundu, Ramundu, no respundis? Oh, buongiorno signora. Ah, mi fait prexeri a dda biri, e cumenti stait? Bene, fusteti. Totu beni, grazie, benissimo, ma de s'arrestu Cumenti potzu no essiri stai beni in presenzia de una bella signora eleganti cumenti fusteti? Fusteti est sempri cumprimentosu. Oh, no est po cumprimentu, no, est sa beridadi, candu mai. Arremundu no nc'esti? No, si, est bessiu po fai certas cummissionis, però nci narat ca no trigat. Ah, po cumprendi, intzandus dai, deu dd'abetu innoi pagu pagu, andat beni? Si, si, si. Oh, gratzias, gratzias. Beh, Samuele, ja tenis cosa 'e fai, berus? Certu, atendi, atendi, deu fatzu cumpangia a sa signora, e chi sa signora permitit, si cumprendit. Candu mai, senza si. Gratzie, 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 fusteti sempri gentili. Beh, Depu propriu torrai a nai ca su sindigu est propriu un'omini fortunau a tenni una mulleri aici bella e eleganti cumenti fusteti, eccu. Oh, ma però, scusimì, no emu a bolli essiri sfaciu. No, ca no est sfaciu, no. Ma a nai sa beridadi, Castria, Ramundu m'acuntentat in totu su chi disìgiu. Ah, prexeri, casti, custu 'olit nai ca issu a fusteti ci tenit e ci tenit chi sa mulleri siat ammirada e arrispetada de totus, berus? Eh, pentzit ca immoi seu torrendi de Casteddu, de dd'arretirai sa machina noba po mei. Ascurtit, insaras ti depu fai is cumprimentus, de si dda gosai cussa machina. Gratzias, t'arringratziu meda Deus bollat. Scusimì Eva, Bella custa cannaca, ma est un'arregalu de su sindigu. Ti praxit? Si, si Arramundu mi dd'at arregalada sa cida passada. Ah, insaras mi depu fai is cumprimentus cun issu po su po su bonu gustu chi at tentu candu dd'at scioberada, eh. A nai sa beridadi dd'apu scioberada deu. Issu est andau sceti a pustis a pagai. Ah, beh, va bene, però cussu si bidi ca issu a fusteti ci tenit e non dd'at fai mancai nudda, berus? Cussu est siguru, eh. Eh, beh, beh, certu. Dogna cosa chi ti chi ti nau, dogna cosa chi ti domando mi donat, is fillus etotu. Ah, po cussu gei si bidi ca est un'omini chi a sa familia ci tenit meda, eccu, eh. Ah, ma neridi, un'atra cosa ti 'olemu pregontai, e sa filletta acanta 'e mari, totu beni, s'agatait beni? Beni, si, pentzit ca cust'istadi ci seus abarraus giai prus de unu mesi. E is piciocheddus ci andant sempri cun is amigus, insoma. Certu, certu. Certu issus iant essiri bofiu fintzas sa piscina, ma però. E beh, tenint arrexoni. Eh, sa piscina ci 'olit e si podit sempri fai, ita ci 'olit? Si? Eh! E ci mi narat. Ma certu! Ah, intzandus ndi chistionu cun Arramundu. Bosatrus no depeis arrinunciai a nudda. Eh! A mei casi Basta chi su sindigu mi fait un'acinnidu e sa piscina est fata, eh, non nci funt problemas. Ah, intzandus si ddu nau seguru. Certu. Ma ddu sciri ca mi praxit cumenti arrexonat fustei e cumenti chistionat puru. A mei mi fait prexeri ca nosu duus andaus diaici de acordu casi, est propriu unu prexeri. Però, signora, immoi Su doveri mi zerriat e mi tocat a mi nd'andai. Candu mai su doveri. Est stetiu unu prexeri a dda incontrai, eh. Saludimi su sindigu, insaras. Arrivederci, arrivederci signora, eh. A prestu. Allora, mi, fatzi confusioni. Apu nau ca 'ollu chistionai cun su sindigu. Ma chini 'olis gurrunai tui? E cuss'omini chi c'est bessiu agora de s'ufficiu, cun chini fiat chistionendi? Cun su muru? Ma chi dd'at nau ca su sindigu non nc'est? Ma bai crocai in su poddini tui, toca! Ma ita est sussedendi innoi? Ah, ddu bisi ca già nc'esti? Santina, tui ses? Ah, tui ses Linuccia, e ma Arramundu innui esti, no nc'esti? Eh, no nc'est Arramundu. Abi, ita t'at narau Arramundu, immoi ci credi? Ci ti faci unu staglioni, toca. Eh, oh, a fora de innoi po prexeri. E ita ti cresi de essi in domu tua? No, domu mia, però custu est s'ufficiu 'e su sindigu. Ah, bagliaresu, si immoi mi dda narat sa cosa custu! Ascurta, Samuele, fai una cosa, ci pentzu deu, ca dda connosciu beni, donna. Però, ascurti. Samuele, ci pentzu deu. Lassa perdi. No. Beni, Santina, setzidi. Narami dame, poita dona atentzioni. Naras. Ih, però Santina una cosa ti depu nai, ma ddu scisi ca ti dda diaderus beni setzia in custa cadira? Ah no! Ih, casta! Mi dd'ant nau primu. Eh, ci ddu creu! Giai giai ci creu, là, ci bogu a Arramundu mi pongu deu a fai su. Fortzis iat essi mellus puru. Narami, poita cosa serbit? Ah, insaras, sa cosa est aici. 'Ollu a ci ponni unu lantioni a faci 'e domu mannu mannu mannu. E poita? Poita s'arruga est scuria e deu non biu beni. Timis cussa marmaglia chi nc'est in giru? Ah, baidindi, mancai seu in edadi non as a crei ca timu gattus mucosus, no! E su poita est? Su fatu est Ca sa vista m'est calada unu pagu cun s'edadi e insaras t'arregordas cumenti mi narant prima? Eh non m'arregordas, ti narant ogu de gatu. Eh, e imbecis immoi, insaras sa cosa est custa, 'ollu a ci ponni custu lampioni, poita candu est scuriu non nci biu beni, non biu chini passat, chini intrat, chini essit, ascurta ascurta, figuradi ca s'atra noti apu intendiu una boxi de un'omini e de una femina, a issu dd'apu connotu, ddu scis chini fiat, su fillu de Mariuccia Pivizziri, ma issa non dd'apu potzia connosci. E ascurta, e mancu candu ndi funt torraus a bessiri ddus Ma che, candu apu intendiu oberri sa porta mi seu posta a faci 'e sa ventana. Ma non non at fatu, ci fiat tropu scuriu, ti dd'apu nau, issu ci fiat su fillu piticheddu de Mariuccia, ma non fiat su mannu. No, su fillu piticu, t'arregordas ca su mannu est andendi in foras traballendi. Ah, est berus, si no est sposu cun Arrosina Periconi. Ellus, ma sa boxi non m'est parta issa. Poi cussu 'olemus su lampioni bellu mannu mannu Santina, tenis arrexoni. Unu lantioni. lampione a facci 'e domu tua est finzas troppu pagu. Lassa ca si ddu nau deu a Ramundu, de ti ponni a su mancu dus. Ma non ti ndi scarescias sa cosa ca custa est importanti, eh. Santina, sa cummissione giai est fata. Candu mai. Tocca. E cuss'aturu puru bogainceddu. Eh, Non lassa serbiat a perdiri. nudda, tocca. Grazie, t'arringrazio meda meda Ma candu meda. mai. Adiosu, a si biri prestu. Custu est doveri. Grazie. E totu cussu, ah, custu logu, ah, mi sposta, boh, nc'est un'arratza 'e triulu custu no andat prus aici. Spuina, stai un attimo spuina. Ecco su, signorina Luisella, avanti, innoi boleus abarrai, no ddus a solus, ca innoi no si strobat nisciunus. E chini no depit strobai a tui? Ah, tui ci ses? E ca. Ah, duncas, dda connoscis sa signora direttrici? E de is iscolas? Gei dda connosciu, in bidda gei est connota. Buongiorno signora, come sta? Deu gei stau beni, e a su chi biu fusteti puru. E duncas, signorina Luisella, cumenti ti femu narendi, in custu paperi nci 'olit su timbru de su comunu. Ah si, e insaras cumenti depu Eccu, fai? dd'apu fata brintai a innoi pentzendi ca su timbru depit essi innoi. E invecias non nc'esti. No nc'esti? No. Poita ca su timbru ddu tenit signora Doloretta, ca ponit timbru in dogna bulletta. Oh. Duncas tocat andai a che signorina Doloretta po dda fai a porri unu timbru no, mi cumprendit. Ah, apu cumprendiu, signora Ramu, signor sindaco, e cumenti depu fai? Eh, aspetit, dda fatzu acumpangiai deu. Samueli! Samueli! Si, signor sindicu, ita nc'est? Accompagna sa signora direttrici a che signorina Doloretta, ca tenit de ponni timbru in sa bulletta. Si, si, subitu, subitu. Grazie, signor sindaco. Arrivederci, Arrivederci. Arrivederci. Signora, piacere di averla incontrata. Arrivederci. Prexeri miu, podi crei. Arrivederci, arrivederci. Arrivederci. Eh. Na! Ma tui no ast essiri unu pagheddu troppu incragaristau cun custa signorina Luisella? Oh! Ma ita totu ses narendi? Issa po mei est sa direttrici de is scolas. E cussu gei ddu sciu, e sciu fintzas ca no est coiada issa. E poita nci apicigat chi issa no siat coiada? A mei ita mi ndi importat? Eh. A tui no ti ndi importat nudda, poita ses giai coiau tui. Ah. Ascurta, deu dd'apu giai nau ca po mei issa est sa direttrici de iscola. Eh. A mei cussa no mi dda contat giusta, no. Mancai siat a bisura 'e Santixedda chi nisciunu dda fait festa. E poita a bisura 'e Santixedda? E poi de s'arrestu, ita ndi scit tui chi nisciunu dda fetzat festa? E inveci tui ita ndi scisi? Allura ca deu non ddu sciu, ma calicunu chi ddi fetzat festa nci at essiri puru, eccu. Eccu, su ma tanti tui cussa festa non ses invitau. Sa festa ti dda fatzu deu a tui. De s'arrestu, toca, cambiaus arrexoni immoi. Totu beni de sa torrada a Casteddu, eh? Castia, de Casteddu a bidda, totu beni. Ah, siat lodau Gesùs, va. Ma cumenti seu lòmpia a sa contonara 'e domu. Ita est? Eh, sa machina no ci girat. E duncas? Poita s'arroga est tropu strinta e duncas tui imoi mi depis arrangiai sa chistioni. Ah, e ita ti ddu nau deu? De dda comporai prus pitichedda custa machina, t'est tocada ndi fiast de una machina aici manna. Candu mai una machina prus pitichedda est s'arruga ch'est tropu strinta. Ah, eccu già. E tui imoi sistema sa cosa. Ah, apu cumpriu. Moi pigaus una ruspa e ndi sciorrocat totu una parti, totu domu, aici passat puru sa machina manna, no? Candu mai totu domus. Ah, no, pentzamu ca ddu est a fai diaderus, là. E sceti su su muru 'e sa contonara de Cicitu Prisucci chi strobat. Ah, sceti cussu, beni. Sceti cussu, non ci brintat domu nosta. Ma. Eh. Ma tui pentzas chi siat una cosa chi si potzat fai aici in cuatru e cuatr'otu? E chi non si podit fai in cuatru e cuatr'otu dda fais in otu e dudexi, basti chi dda fetzast. Eh. Deu non so narendi de ndi sciosciai totu. Ah, no, beh. Sceti su muru chi strobat po ci passai beni cun sa machina. Giustu giustu un'arrogheddu. No ci tenit mancu s'aposentu 'e crocai, no? Ah, mancu mali. Est puru 'e pratza. Ingunis non c'est cussa bella mata 'e nespula, cussa manna, ca sa nostra a cunfrontu paret unu fundu 'e pedrusèmini. Gei m'at cumprendiu, berus? Gei l'apo cumprendiu! A su mancu sparèssiru notte bona, ca mi paret unu cherpu dogna borta chi dda biu. E sigumenti ca tui ti fai cherpu a biri custa bella mata, ita fait tui ndi sciorrocas totu su muru a su mancu mi dda alligeras de mesu. Tocca, lassa stai ca Candu furri già pa biri deu cumenti a sistemai sa macchina, eh. La chi siat. Eh. Non est chi fais cumenti fais sempri. E poita cumenti fais? E ca promitis e non mantenis. Va, va, e cussa est una cosa normali, eh. Na. Intzà? Intzandus deu andu, eh. Castia, t'arrecumandu. No, no, andu in giru poita si cumprendit, totus mi depint biri cun sa machina noa. Na de no fai dannus. Candu mai, la ca tengiu esperientzia. Ecco qua. La ca seu andendi. Ciao, ciao. Ma. Signor Sindaco. E ite sutzedit? Signor Sindaco. Ah, se ne arriva tua. E la stessa volta. La leggi sul giornale, signor Sindaco. Sabi, ehi, Samuele, no apo tentu su tempus ancora. Ite sutzedit? C'è fusteti in fotografia. Legge su chi c'è scritto in fotografia. Legge. Ehi, via adesso. Il sindaco potrebbe essere coinvolto in un giro di tangenti. Ma commenti! Eh, ligia da noi, ligia da noi. Appare strano che quasi tutti i lavori appaltati dal comune siano aggiudicati alla stessa impresa di cui è titolare l'ingegner Girolamo Troni. Ci Eh, sighit innoi, casi, sì, sì. Lo stesso ingegnere è stato notato spesso in municipio a colloquio con il sindaco, con il quale sembra intrattenere più che amichevoli rapporti. Samuele, e noi non danno sceti, e noi non per sistemare subito questa cosa, eh. Oh, e noi non per andare via subito su ingegneri Troni, e su deve arrangiare questa cosa. Ma deu non ddu sciu, ma issu no at essi in s'uficiu suu. Eh, e tocat andai subitu innia, eh, poita issu depit andai a chistionai a su direttori 'e su giornali. Ah, oh signor sindaco, eh, non si pongat a pentzai meda. Eh, non mi pongu pentzamentu, no. Intantu si in su giornali ci seu deu, mica ci ses tui, no. Ma chi mi dd'at fatu a mei, a mi ponni in mesu custus biastrus. Abarrit trancuillu, ah custa no est mancu sa primu borta chi sucedit una cosa diaici, no? Non est sa prima 'orta, ma po mei est sa prima 'orta chi mi portu i giornali, e po una cosa aici portu. E gei scis cumenti funt is giornalis e is giornalistas puru. Ah, oi scriint una cosa e cras si funt giai scarescius. At a benni a biri ca s'ingegneri sistemat totu. E deu gei dd'apu a bolli propriu biri sistemendi totu. Però Samuele, deu 'ollu andai a ddu chistionai custu ingegneri, ma no bollu chi si biat passendi de innoi, eh. Bai controlla chi ci siat cancunu in s'ufficiu, andau direttamente a ddu a ddu chistionai. Non c'è nisciunu. Siguru ses? Si, si, non c'è Tocca nisciunu. candu andau currendi currendi. Ma no stoccare si nd'at essiri andau cussu impiastru de geniu. Ma ti parit chi siant momentus de no si fai agatai in s'uficiu cosa sua. Ma ascurti, non dd'at biu signora segretaria? E ita seu surdu, gei dd'apu intesu. Eh, est andau a fai una cummissioni. Comenti torrat, si ddu narat su. Una cummissioni? Si. Nosu besseus in giornali e issu bandat a fai cummissionis. Oh! Abarrit trancuillu, oh signor sindaco, gei ddu scit, no? Ah. Ma. Ascurti, Si dd'eus nau a sa segretaria ca nosu depeus chistionai urgentementi a su sindigu, ca cumenti arribat si ddu narat subitu. Si, e nosu, nosu Samuele, in su mentri ita feus nosu, ita feus? E ita bi? E faint cumenti faint in Bosa, candu proit, lassaus a proi. Tocca, tocca, ancu pagu gana de arriri deu ciudduru, sa. Ma innantis in su giornali ddu seu deu, tui no ci ses no! Ah? Est cuntentu fusteti poita ca in su giornali ddu bessiu beni fotografia, no ddu biu. Nara Samueli, la calencuna ca c'est pagu gana de brullai deu. Ci ddu sciu, ah, signor sindicu. Però fusteti, abarrit trancuillu. Eh, pari pari. Avanti! Buongiorno, paperi de dinai funt? No! Eh, ita manera! Fora de innoi! E t'arribari ca! Ma non ndi potzu prus de custa macca deu no! E a dònnia momentu est cosa de imbrai! Ma custu diantzi de ingennieri, ma non tocat a si nci crappai! E at essi arribendi, signor sindaco. Bene, buongiorno, seu benniu appena prusu. E ita est totu custu atropellu? Ita est, non dd'as lìgiu su giornali no? Gei dd'apu lìgiu, ma non c'est de si preocupai. E ita arribat? Ma totu su chi ddoi est scritu lìgiu dd'as? Gei dd'apu lìgiu, ma custu tanti est unu giornalista chi s'est postu a scriri totu custas cosas po fai unu pagheddu 'e rumbullu e bendi cuatru giornalis in prus. Abarrai trancuillus ca non nc'est nudda de si preocupai. Su fatu stait ca su chi ant scritu innoi est sa beridadi. Ah, ma ca est sa beridadi ddu scieus nosus, ma custu giornalista non ddu scit però. Eh, a dogna modu, immoi feus una cosa, deu connosciu a su diretori de su giornali, immoi andu a ddu chistionai, aici torru a biri chi tenint calincuna cosa de siguru in manus, opuru cumenti pentzu deu, est sceti po bendi cuatru giornalis in prus, cumenti apu nau. Eh. Ma eh, s'ingennieri. Eh. E deu no, su mentri ita fatzu? Ah, nudda, nudda, no depit chistionai cun nisciunu. Cun nisciunu? Cun nisciunu. Chi calincunu benit a innoi a a ddi domandai calincuna cosa, depit arrespundi cumenti faint in su cinema americanu, eh, depit nai, no comment! Commenti? Eh, aici depit nai su fillu, no comment, eh, m'arrecumandu però, eh! Pagu, pagu gana 'e brullai tengu deu. Ah, eo signor sindicu, abarrit trancuillu, ddi nau, abarrit asseliau, deu de custas cosas ormai ndi seu espertu. S'unica cosa est a negai, a negai e a negai sempri totu. Tanti, gei si scit, is giornalis de oi, a it'est chi serbit su giornali de oi? A imboddicai s'àliga de cras. E duncas, immoi, lassa fai a mei, andu a chistionai a su diretori e a pustis torru subitu a si contai cumenti est andada sa cosa. Eh? Si bieus? Adius. No comment. Si, si, propriu aici est. No comment. Adius, Susu. Ita ddu narat, ca s'ingegneri sistemat totu. Po immoi ancora no sistemau nudda. Tui chistionas aici, ma tu in su giornali no ddui ses. Ah, cussu est berus, eh? Ma ita si creit ca deu non seu in su giornali? A mi sa. Tanti is carabineris chi depint ghetai a presoni, nci cassant su chi c'est scritu in su giornali. Innoi chi arrueus, arrueus totus. Eh, comunque, oh, signor sindicu, immoi non ci pentzeus. Abarrit trancuillu, ca at a benni a biri ca s'ingegneri arrangiat dònnia cosa. Ispereus. Fa una cosa Samuele, immoi bessi a fora e controlla chini brintat e chini bessit, no poi non ci seu po nisciunus, eh, m'arrecumandu, va. Andat beni, po nisciunus. Paperi de dinai funt? Nossi, non ci nd'est paperi de dinai. Cumenti, nudda ca calancuna cosa ci depit essi. Samuele, boga mi nc'est! Boga mi nc'est custa macca! Non ci, ascurtit, signora Doloretta, torni un'atra borta, immoi non c'è nudda de imbrai. Torru cun sa trigadi! In d'una cambia 'e maccu in sardu. Ah, pura ca non ci sono nessuno. Ddu sciu, ma c'è sa mulleri. Ah, issa c'è. Ita fatzu? Ascurta. Fai intrai. Anzi de pesu tu. Nara, Ramondu, ma ita est custa cosa chi c'est scrita in su giornali? Ah? E totu contesa chi is giornalistas. Cumenti contesas? La che in bidda no si chistionat de atra cosa, est una pregunta lègia. Abarradi trancuilla Rinata, funt totu contesas, sa biri ca gràtzias a custa cosa non nd'ant a fueddai prus nisciunus. E ma tui depis fai calincuna cosa. Cumenti fais a ddus lassai nai totu custas cosas, custus ah? No, tu fais una bella cosa cumenti ti nau deu. Andas a is carabineris e fais una bella denuntzia. Lassa stai is carabineris ca non femus una denuntzia no ca Cumenti no? Tui depis difendi s'onori tuu e de totu sa familia puru. Casta, chi no andas tui a is carabineris ddu andu deu, eh. Denuncia senza di no, no c'era pa per una denuncia po mai. No, no, Sata, no est possibili. Nara, ma immoi it'est totu cust'atza chi s'est furia? La golfo pari po paris, eh? Castia, su chi c'est scritu in su giornali est fallas e tui ddus depis denuntziai. Ascurta Linuccia, su chi c'est scritu in su giornali no est falsu. Cumenti? Ite nau? Su chi scritu in su giornali est sa beridadi, eccu. Mancu mali ca no s'ingegneri Tronu est andau a su diretori e at nau ca at giai arrangiau totu is cosas issu. Assegurau ca gràtzias de custa cosa no si nd'at a fueddai mai prus. E tui mi ddu naras aici? E cumenti ti ddu depu nai? Tui as fatu una cosa aici. E s'unicu pensamentu tuu est ca s'ingegneri sistemat totu. E certu, segundu tui, ita depu fai immoi, eh? A s'imbrògliu chi as fatu depis pentzai, tui e cussu ingegneri. Ma cumenti as potziu fai una cosa aici? Tui ses stetiu sempri un'omini onestu. Nci tenis arrexoni ca deu seu sempri stetiu un'omini onestu. Fintzas a candu tocat, lassa perdi Eh, no, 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 non lassa perdi propriu nudda. E a mei e a fillus tuus non ci at pentzau, no. A sa bregungia immoi e su disonori chi nc'at ghetau apitzus sa sa familia tua non ci at pentzau no. Ah? Ascurta Linuccia, però mi lassai stai un pocu in paxi, lassami in paxi, no tengu gana de t'arrespundi immoi. Ma ddu cumprendis ita 'olit nai po mei immoi? A is fillus nostus, a isciri ca tui ses un'imbrollioni, antzis, Unu ladroni! Cun cali faci deu potzu bessiri in bidda, no? E fillus tuus, cumenti bolint andai a iscola, bessiri cun is amigus, sciendi su chi at fatu su babbu? Ai, nossi, tui ses sa rovina nosta, sa rovina de sa famiglia! Ah, seu deu? O at essi mancai su contrariu? E tui benis a mi domandai po tei chi dd'apu fatu? Certu! Ancora no dd'as cumprendiu, no? Ca dd'apu fatu po bosatrus. Po nosus? Certu ca dd'apu fatu po bosatrus. Ca appena m'ant nomenau a sindigu, m'at subitu pretendiu e villetta acanta 'e mari, e pelliccias, e macchina noa, e bistuariu, e dogna stoccada e disigiu chi ddi passat in conca. Ma deu. Ah, e dd'apu fatu po fillus tuus, ca dònnia dì fiant pretendendimi cosas noas, machina, bistuariu, disigius e farranca de dònnia manera. Ma nosu no pentzamus chi. Eh, tui no ddu pentzast. Eh. Ma. Pentzamus chi cussu dinai fessit. Narat ca fessit furau. Eh, eh. Poita candu est fatu aici su dinai, est furau e totu. Poita candu si faint imbròllius aici, su dinai est furau. Ma deu no pentzamu chi. E certu ca tui no pentzast. Aici cumenti no pentzant fillus tuus. Ma mo ca ddu scis non ti praxit? Eh, però a ddi pigai villetta acanta 'e mari e pelliccias e totu cantu nci dd'est praxiu, beru? E biu ca mancu fillus tuus ant furriau su bruncu candu ant cumentzau a biri machina noa, bistuariu e totu su c'ant bofiu. Ddu sciu deu, su chi m'est costau a pinnigai cussu dinai. Poita ca su dinai no fiat mai bastanti, ca ndi 'olestis sempri de prus po abarrai a fatu de disigiu de bosatrus. E deu, deu segundu tui, ita podemu fai? Cun d'unu miseru stipendieddu de sindigu. Narami-ddu tui ita podemu fai! Deu no ddu sciu, Ramundu. Ah, no ddu sciis, beh. No est ca no ddu sciesta, est ca t'at fatu prexeri a no ddu sciri. Ti cumbeniat a no ddu sciri. Ca t'est torrau a contu a fai fatu, ah. Ma, immoi ca scis sa beridadi no ti praxit, beh. Ascurta immoi, fa una cosa, detzidi tui su chi 'olis fai. E cumenti? Custa est sa littera po donai dimissionis Nostru Signori. De sindigu. Deu seu prontu a lassai custa carriga, andai in prefettura a donai dimissionis. Tui immoi fa una cosa, bandas a domu e ndi chistionas cun is piciocheddus, detzidei bosatrus su chi 'oleis, s'onestadi o sa bella vida. Olit nai chi seis dispostus a sighiri a bivi cun su pagheddu 'e dinai chi femu guadangendi traballendi onestamenti in sa terra? Insaras No depis fai nudda, abarras in domu cun is piciocheddus, poita ca deu chi no ti biu torrada, 'olit nai ca andu subitu a donai dimissionis. A pustis nci furriu deu puru a domu, ma e chi invecias, 'olit nai, ti biu torrada innoi, 'olit nai ca innoi totu abarrat cument'est, deu no fatzu nudda. Bai, bai a is piciocheddus, detzidei bosatrus su chi 'oleis fai, s'onestadi o sa bella vida. Bai. Ehi. In cosa mi seu custu? Ah, ecus, innoi c'est siguramenti de ponni calancunu timbru. Po ti no? Abarra si firma pagu pagu. E poi, tancunu no c'at a bolli su timbru, no? C'at a bolli su timbru, ma po moi no ancora, ecus. E insaras calancunu atru paperi, dai! Abarra si prima dda nant. Ascurti, pensa una cosa, Oh, mai! Ma ddu scit ca custu timbru mi dd'at assegnau personalmenti su segretariu comunali giai bint'annus? Bintun'annu fait, giai! E deu seu sa responsabili! Ma vostè ita si creit? Chi mi ddu domandat su timbru unu scieri deu si dongu? Ah, si dongu? No, ca no si dongu! E chi mi ddu domandat su assessori deu si dongu? Ah, si dongu? No, ca no si dongu! Samueli! Samueli, Signora Lisetta, ciò mi tenete bisogno de ponni meda timbrus. Medas? Si, si, duxentus. Ma su timbru no ddu mantennia E puru a curadu no fa intrare nisciunu a tui puru. Mi so spostau unu momentu, signor sindaco. Eh, unu momentu ti ses spostau. Castidi. Tocca. Imoi abarru una paga de sa porta. Eh, su chi pensa, s'unicu chi pensa, no bollu chi siat cun nisciunu, mi nau. Signor sindaco. Ammazza no cumprendiu tui, oh. No, s'ingegneri Tronu, signor sindaco. Ah, s'ingegneri, per un tra, per un tra, eh. eh. Signor sindaco, venite. Oh, ecco, Sa brinta, senza porra, e abarra tui puru. Dunque, apu sistemau totu, eh? Totu a postu. Totu a postu, podeus abarrai tranquillus, eh? Cumenti s'apu nau. Eh, va, su direttori gei mi dd'apu sistemau deu. Eh, eh, e duncas totu a postu, no nc'est? Duncas totu a postu. Deu seu andau a ddu nai a su diretori, ca issu fait schieri grussu cun custa cosa. Dd'apu nau ca femu detzidendi de ddu denunciai a su giornalista e a issu puru cumenti diretori po diffamazioni. Poita prima at incumentzau a mi nai, candu dd'apu nau cosa, at incumentzau, eh ma ita è, c'è la libertà di stampa e c'è il diritto di cronaca, totu custas tontesas, no? E insaras apu fatu timiri unu pagheddu deu. Oh, depesti biri de candu dd'apu nau de sa denuncia. Ita nant dd'at calada s'atza? At cumentzau, Eh, ma ma non nc'est bisongiu de arribbai a custas cosas, innoi seus tra amigus. Un'angioneddu masedu, castia. E duncas su diretori puru? Su diretori est a postu, a parer Su diretori est a postu, ma e su giornalista chi cussu sighit a iscriri tontesas, ita malu seus annos? Su giornalista puru est a postu, poita su diretori m'at impromìtiu ca cussu ddu ponit a fai atra cosa invece de pensai a is fatus nostus. E 'ollu nai, ma siguru ndi seus? Nosu gei ndi sciu calincuna cosa, ca inveci de De mantenni su cumpromitiu, eh, beru, no? Nosu si. Dd'eus a isciri nosu. E infati deu no est chi mi seu fidau de aici. Ah, 'ollu nai, eh. Nareus ca su diretori po ddu cunvinci mellus dd'apu fatu un'arregaleddu, ecus, ma no est necessariu chi bosatrus sciei totu totu, eh. Moi sa cosa. E duncas, intzara, podeus sighiri. Ma tui ses macu, ses! Ascurta, Samuele, podeus sighiri, ma po immoi no, eh. Immoi a su mancu po unas cantu cidas depeus abarrai asseliaus e sentza fai nudda, aici sa genti si ndi scarescit de custa cosa e a pustis podeus torrai a cumentzai cumenti a sempri, eh? Seus de acordu po custa cosa? E fusteti su sìndigu est de acordu? Deu ci seu de acordu, ma. Oh, e insaras seus a postu. Eh, deu immoi mi ndi andu. E deu puru po unas cantu cidas at essi mellus chi non mi fatzu biri innoi, poita aici no amesturaus totu e cosa. Oh, m'arrecumandu, eh. Trancuillus e assediaus. Tra una pariga 'e cidas torraus a cumentzai, eh. Andat beni? Chi c'est calincuna cosa, gei scieis innui m'agatai in s'uficiu miu. Adiosu. A sighiri. T'acumpangiu. Gratzias, gratzias. Su sindaco. Signor sindaco. Li raccontu. C'è sa mulleri. Eh, però at nau ca no podit intrai. Ah, at nau ca no podit intrai. No, at nau ca no podit intrai. No ddu fait nudda Samuele, ok. Bai, bai, tanti po oi seu deu chi nci depu bessiri, ca de crasi torraus a incumentzai totu de bellu e nou.